Izrael to bujny krzew winny, obficie owocujący. Im więcej miał owocu, tym więcej budował ołtarzy. Im urodzajniejsza była jego ziemia, tym piękniejsze stawiał posągi. Księga Ozeasza, 10 rozdział, pierwszy werset. Izrael krzewem winnym. Izrael to krzew winny, obficie owocujący dla siebie, a nie dla Boga. Chleb Izraela jest opisany w Ozeasza 9:4 jako chleb dla ich duszy. Przynosił owoc samemu sobie. Jaki użytek robimy z tego, co Pan był w stanie nam powierzyć? Siła, inteligencja, pamięć. Czas wolny, czy służą one jego służbie, czy zaspokajaniu kaprysów. Ozeasza dziesiąty rozdział 5 do 8 wersetu komentuje zniknięcie złotego cielca z Betel, zamieszanie wśród klechów i ludu, a następnie zniszczenie samarii i los jej ostatniego króla. Poza tym jest Zapowiedź nieszczęścia Izraela podczas przechodzenia przez straszny, ostateczny ucisk, jaki zacznie się po pochwyceniu Kościoła na 7 lat przed rozpoczęciem nowego przymierza. Pan Jezus w drodze na Krzyż zacytował córkom jerozolimskim koniec Ozeasza 10.8. Możesz to zobaczyć w Ewangelii według Łukasza 23. 28 od 30 do 31 wskazał że przyjdą dni gdy mówić będą do gór aby ich przykryły był jeszcze czas by siać sprawiedliwości by zebrać plon według pobożności by przekopać nowy kawałek ziemi by rozpocząć nowe życie w wyniku nowych narodzin z góry Ozeasza 10 rozdział 12 werset jest skierowany do wszystkich, którzy odkładają kwestię swojego zbawienia na później, teraz czas szukać Pana, bo jutro możesz nie mieć takiej możliwości. Porównaj z Izajasza 55 rozdział 6 do 7 wersetu: Dlatego uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Jeśli odejdziesz z tego świata, nie uwierzysz w Pana Jezusa, będziesz potępiony. Dlatego uwierz Pana Jezusa, aby Pan Jezus uratował Cię przed należną Tobie karą piekła wiecznego. Więc tylko w Panu Jezusie jest ratunek przed należną Tobie karą piekła wiecznego. Izrael to bujny krzew winny, obficie owocujący. Im więcej miał owocu, tym więcej budował ołtarzy. Im urodzajniejsza była jego ziemia, tym piękniejsze stawiał posągi, księga Ozeasza dziesiąty rozdział pierwszy werset Izrael krzewem winnym.